Para entender un soplo cardíaco, la física lo explica todo. Tomemos de ejemplo la estenosis aórtica, que ocurre cuando la válvula del corazón se estrecha y el orificio de salida se vuelve más pequeño. Al reducirse el espacio, la sangre se ve obligada a acelerar para poder pasar. Es la ecuación de continuidad, justo lo que pasa cuando tapas con el pulgar la salida de una manguera. El agua sale en un chorro mucho más rápido. Si llevamos esto al número de Reynolds, al aumentar la velocidad, este número sube hasta superar su punto crítico. En ese instante, la sangre deja de fluir de forma laminar, suave y silenciosa, y se vuelve un flujo turbulento lleno de remolinos. Esas vibraciones son las que escuchas con el estetoscopio como un soplo.